Bhunten, Pak. Cabis mator ka'dinto. Dâremma. Ghi' bhuru ajunan sala panegghu'ân ghellâ'. Bâh, sala panegghu'ân dâremma, Cong. Manabi asolat langsung asolat, ta' essa samangkèn ajunan. Arapa, Cong? Neng è songay panegghu'na kalèro ajunan. Bâh, panegghu'ân sè dârem. Sè ka'dinto, Pak. Manabi bu'-tabu'na tanang ka'dinto mon nyeddhing palanangan, bhâtal wudhuna, Pak. Sareng ajunan kan èparangko ghellâ', Ibu. Oh, bhâtal, iyâ. Èngghi bhâtal. Jhâ' sakèng bâlik, tanang panjhennengngan pas ka'dinto, bhunten ta' bhâtal. Jhâ' mon èbâlik dâremma, Cong. Kan. Lha, nèka embana nèka akarowang mara rabu. Ajhâlân ngala' wudhu polè nèka akarowang. Tang manto la bâdâ bhâi. Pra' ètegghu' dâ' iyâ ta' ollè abhâjâng. Tapè ko' abhâjângè sambi bân ko', Ibu. Èkèdhing bân manto kompoyya. Pakaè ghâllu bhâi, Bu. Sampon tabu' rè nyambi rèpot. Karna mon neng hokom, nèka. Mon ngangghuy bu'-tabu'na tanang panèka, mon negghu' lonjhurna bhâtal. Kèng mon negghu' kondolla bhunten. Negghu' sè tombu è bulu, bhunten ta' bhâtal panèka. Kèng mon lonjhurna jiyâ, wah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-qail, "Tanakahu taktsuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Al-hadits aw kama qal, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para kiai, para seppo, kong-langkong, salèrana sè molja, ponakan bhâdhân kaulâ, Lora Romi, Lora Abdul Ghafur, sareng Lora Ahmad, sè abdhina molja'aghin, Bapak Dewan, Bapak Hanafi, jhughân Kepala Desa Alas Sumur, Bapak Dendi, sè abdhina molja'aghin, Sohibul Hajah, Bapak Dela Hasan, sè abdhina hormatèn, para ajunan sadhâjâ, tan-tarètan onjhângan sè sami molja. Jhughân ta' loppa Jam'iyatul Hadrah yang kami cintai, yang kami banggakan. Alhamdulillah, puja dan puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina bân ajunan sadhâjâ bisa aghi-lèngghi, bisa apapangghiyân è pagi arè samangkèn ka'dinto, è dhâlem kabâdâ'ân sihah wal afiyah, memenuhi onjhângan, ngèstowaghin undangan Bapak Dela sakeluarga è dhâlem acara Walimatul Arus. Bapak Dela nyalamettèn pottrana, pottra-pottrana, sè asmaèpon Muhammad Sohib sareng rajièpon Delatul Hasanah. Sè ka'dimma kamantan ka'dinto ampon lastarè èakad, mon ta' kalèro du malemma. Malar mandhâr akad sè ampon lastarè èlaksana'aghin, èdhâddhiyâghina aqdan shahihan mubarakan ma'suma. Akad sè essa mongghu Allah, barokah mongghu Allah, bân ma'suman èraksa sareng Allah. Moghâ-moghâ jalinan pernikahan ka'dinto èraksa sareng Allah sampè' ajhâl menghampiri kedua mempelai ka'dinto, otabâ sampè' arè towa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Dela sakeluarga ngonjhâng abdhina bân ajunan sadhâjâ, ta' laèn Ngemmèsa du'ana abdhina bân ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ kamantan sè ampon lastarè èyakat bân èsalamettè è pagi arè samangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghina jhudhu pastè è dhunnya kantos alam akhèrat, bân barokah omorra, barokah rejhekkèna, barokah èlmona. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadir sè samè molja. Èstona dhân kaulâ manabi abhânta masalah pernikahan, kènto kan cè' kodhu bâdâ kamantan. Mon abhânta neng è adâ'na kamantan ju-laju kan anyama pon lulus panjhennengngan. Lulus panjhennengngan. Bâdâ sè ampon ollè 10 taon, 7 taon. Dhâddhi dhân kaulâ cè' penting ka kamantan anyar, tako' ta' lulus. Nah, nèka. Tako' ta' lulus. Dhâddhi cè' biyasa kaulâ bân panjhennengngan panèka mon amoso ponapa nyamana? Oh, alhamdulillah. Ngèrèng, kènto. Kantor, kantor. Kantor. Polong bân kaulâ cè' senneng ka bâbâna kamantan. Para rabu, para hadir sè samè molja. Dhân kaulâ pernah konjhângan dâ' ghuru jhughân, tarètan dhân kaulâ, sekitar du popo ponapa tello popo keluarga Coradami. È bâkto dhân kaulâ konjhângan ka'dinto, abang ka'dinto asmana Haji Saiful Mahdi, kènto andi' bhisan keluarga Sidogiri. È bâktona kamantan dâteng panèka, pas mahallul qiyam ya nabiyya, kamantan kan biyasa èpasalaman. Lha, partama asalaman dâ' ka keluarga Sidogiri. Adhu, dât-ngodâtna panèka kabbhi aghelluk. Pas ngala' kembhâng sè kakalong dâ'. Bâdâ sè ngala' sèttong, bâdâ sè ngala' duwâ', bâdâ sè ngala'. Kaulâ atanya rè marèn, "Arapa, aponapa ma' anu, ma' mondhut kembhâng bâgiyân keluarga anu?" "Aro bâgiyân sè ta' laku, yan, sè ghi' ta' andi' bhâkal." Dhâddhi ghi' jomblo. Enga' Mansus, rèya. Arè jomblo, marèn Sus ngala' kembhâng, Mansus. Kèng mon pon sè andi', empon. Mon ta' terro. Mon ta' terro èkarabâ ka mattowa, dâ'. Para rabu, para hadir sè samè molja. Pajhât nikah panèka syarè'at sè kona bân ta' pernah èmansukh neng è kètab. Bahkan nikah panèka sampè' arè kiamat, sampè' neng lem sowarghâ, kaulâ bân ajunan sadhâjâ pagghun anikah. Para' ghun sè ta' ollè ènikah, ummi. Neng è sowarghâ panèka. Lamon tarètan, poko' sè ta' ollè ènikah neng è dhunnya, mon neng sowarghâ paghi' kèngèng ènikah. Dhâddhi nikah panèka tamaso' abadi, ta' ènggi. Molaè dâri alam dhunnya, bahkan molaè dâri alam sowarghâ sampè' dâ' ka alam akhèrat polè. Lambâ' Nabbhi Adam alaihissalam. È bâktona èbâdhi sareng Allah, dhâddhi makhluk, dhâddhi manossa, neng-enneng è sowarghâ, Nabbhi Adam panèka ghâlisa. Ta' nyaman neng-enneng. Mangkana neng è sowarghâ fasilitassa kan luar biasa. Kan sabâgiyân katerrangan, roma panèka bhâtana dâri emmas. Bâgiyân bâlikèra, songay-songay sè mangalir panèka dâri mutiara. Parkara-parkara sè langka, ampon luar biasa, fasilitassa luar biasa. Kèng Nabbhi Adam ta' ghellem nyaman neng-enneng. Kan èghâressa jhughân sareng abdhina bân ajunan sadhâjâ ta' ènggi. Terutama bâgiyân sè bu-ngobu sapè panèka. Mon sapè binè' la ajheng-ghâlujheng malolo, pas ngoca' sè andi', "Terro alakè, rowa." La tè'-ngettè' malolo, la ta' nyaman neng-enneng. Mangkana fasilitas kan pon rebbhâ èngarè'aghi. Kandhângnga pon ta' katoro', tapè ajheng-ghâlujheng jhâ' arapa sapè. Sè can sè andi', "Huh, terro alakè, ya, karaèng." Dhâddhi bâdâ dâteng sapè lakè'. Nabbhi Adam sè ka'dinto jhughân. Dhâddhi gelisah, ta' nyaman. Dhâddhi pas Allah abâdhi orèng binè' sè anyama Siti Hawa. Nabbhi Adam panèka tèngghi para rabu. 60 dhiro'. 60 dhiro'. 1 dhiro' panèka 40 senti. Dhâddhi 40 senti mon kalè 60 korang langkong 35 meter. Tèngghina Nabbhi Adam panèka. Sampèyan ta' osa akretek. Enga' apa dhi'-andhi' nempo. Malè ta' cangkolang. Satèya hawa saparona tèngghi. Korang lebbi 30 meteran. Ghi rajâ berarti kan. Mon 30 meter. Nabi Adam salastarèna èbâdhiyaghi orèng binè', èmondhuttaghi dhâri tolang roso'na sè kacèr, pas menjelma dhâddhi orèng binè' sè sanget raddhin, èparèngè asma Siti Hawa. Nabi Adam ghun nèngalè'è Siti Hawa, bâh, tanangnga langsung arangang apa nèka? Langsung terro aghelluk, terro nyèddhing. Tapè Allah pas langsung adhâbu, "Mah." Dhâbuna Allah panèka. Mah panèka ismu fi'li amrin bi ma'na uskut. Mon can orèng ahli nahwu, mah. Ella ghâllu, neng-neng ghâllu. Hatta tu'tiya mahraha, sampè' bâ'na aberri' mas kabin. Dhâddhi èpanèka dhimèn sareng Allah. Eh, Dam. Ajhâjhât binèn bâ'na, calon binèn bâ'na, kèng jhâ' dhâri li-ghuli. Bâ'na ghi' ta' èkabin, ghi' ta' èpakabin bân engko'. Èngghi. Lekkas para rabu, èpakabin Nabi Adam bân Siti Hawa, sè makabin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah, "Bâ'na Adam èpakabina molaè satèya bân Siti Hawa, mas kabin bâ'na." Lha nèka mas kabin panèka neng kètab Bajuri, Fathul Qarib, khilaf ulama. Bâdâ sè adhâbu, Nabi Adam èpakon maos salawat 1000 kalè, ta' anyabâ. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, 1000 kalè. Bâdâ sè adhâbu 100 kalè, tanpa anyabâ. Lha nèka Nabi Adam, neng riwayat sè pakon maos 1000, ollè 500. Oh, masa bâto? Ta' kellar. Pas Allah adhâbu, "Iyâlah, ajiyâ mas kabin awwala. Sakarèng jiyâ majâr bilâ bân la, dhâggi' apa lagghuna. Kapolong la sabinèn bân." Nèka dhâbuna Allah. Dhâddhi para rabu ghulâ bân ajunan sadhâjâ, mon akabin, enga', Kacong Sohib panèka akabin bân Dela, mon pas mas kabinna majâr saparo, ompama Dela minta mas kabin apa? Minta mas kabin kalong 3 gram setengah can panèka. Ompamana pas kellar mellè 2 gram, essa parkabinna panèka. Essa. Tapè Dela sunnat jhâ' aberri'. Lah, nèka neng kètab. Jhâ' berri' mon ta' kalapona panèka. Lah, nèka hokom neng kètab. Sunnat, bro. Dhâddhi Nabi Adam polana majâr mas kabin ollè saparo tapalghâ' panèka. Dhâddhi can neng hokom ta' arapa majâr mas kabin saparo, saparona long-polong polè. Sè ka'dinto. Para rabu, para hadir sè samè molja. Pècèt anda dhâggi' ponapa nyamana? Jhudhu panèka rahasia dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhi ayat sè èterrangaghi neng surat Yasin, "Subhanalladzi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa mimma tumbitul ardu min anfusihim wa," dâ' remma. "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Dhâddhi, Maha Soccè Allah sè aberri' jhudhuwân. Molaè dhâri bu-tombuwân, berjodoh panèka. Dhâddhi, ponapa? Kan salak, mon ta' èpalakè'è, ta' abuwâ, dhâddhi ajhudhu. Padi saka'dinto jhughân, coma jhudhuna mon can ghulâ ghi' asakola lambâ' neng è ilmu pengetahuan alam karo, bâdâ jhudhuna, bâdâ sè èghibâ angin, bâdâ sè èghibâ kombâng, bâdâ sè èghibâ ojhân, bân sacem-macem. Wa min anfusihim, manossa jhughân èparèngè jhudhuwân sareng Allah, bâdâ lakè' binè'. Wa mimma la ya'lamun, bân jhudhuwân panèka bâdâ sè ta' èkaonèngè sareng abdhina bân ajunan sadhâjâ. Èngghi mon manossa, lakè' binè' jhudhuna èkanalè'è, mon tongo. Kan tadâ' orèng tao. Lah nèka, kan pas è ayat panèka bâdâ subhanalladzi, ghi polana ngakè nèka, bâdâ parkara sè ta' èkaonèngè abdhina bân ajunan sadhâjâ. Para rabu, para hadir sè samè molja. Dhâng ghulâ ata-bhânta neng è ajunan-ajunan sadhâjâ panèka, sè palèng penting, dhâng ghulâ dâ' ka kamantan sè anyar. Bilâ jhudhuna ampon èpangghi, Dela panèka andi' jhudhuwân Muhammad Sohib, Dhâbuna Kè Abdul Hamid neng kètab Tarjuman, kabâlâ ka kamantan jârèya, lamon la nemmo jhudhuwân, bilâ marè èpakabin, niyatta pas pamapan. Dhâddhi, kacong panèka rèng anyama kamantan anyar, niyatta pabhâghus, neng atèna akarettek. Ponapa sè kodhu èkaniyat? Nomer sèttong, dhâbuna Kè Abdul Hamid, niyat ngèrèng lampana Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "An-nikahu sunnati," nikah rè tang sunnah, tang lampa. "Wa sunnatul anbiya'i," bân lampana para nabi, "min qabli," dhâri sabellunna sèngko'. Nabi Adam akabin jhân saghi' bhuru. Para ghun, para rasul panèka sè ta' akabin, mon ta' kalèro, Nabi Yahya bân Nabi Isa. Nabi Yahya èpatè'è, Nabi Isa èpongghâ' dâ' ka attas langngè'. Kèto ta' sempat anikah. Manabi rasul sè laèn anikah sadhâjâ. Lamon kacong panèka andi' niyatan ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, satèngka' ghulina kabbhi èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Man massa imra'atahu falahu arba'una ajron." Sapa-sapana orèng sè negghu' tanangnga sè binè' ngajhâk tèdung, "falahu arba'una ajran," maka orèng jârèya bhâkal ollè 40. Dhâddhi kacong sohib. Mon pas dâla panèka tegghu', "Ayo, Dek, tèdung malem la." Ollè 40. 40 ghânjhârân. Can sahabat sè mèrengngaghi, "Ajiyâ mara aku ètegghu', yâ. Tao mon sampèyan." Rasulullah langsung adhâbu, "Wa man qabbala imra'atahu falahu tsamanuna ajran." Sapa-sapana orèng sè ngeccot bibirra sè binè', maka ollè 80. Mon negghu' 40, mon èceppa' bibir 80. Mon ètekket. Dhâddhi amaèn 40, 40 tamba 40, 80. Tekket, tamba 40, 120. Adhika. Ronde kedua, ya kali dua. Dhâddhi nèka lamon akabin niyat ngèrèng lampana Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi nomor sèttong, Cong, niyat ngèrèng lampana Kanjeng Nabi. Nomor dua, dhâbuna Kè Abdul Hamid, terro ningkattaghina ghânjhârânna solat. Dhâddhi orèng abhâjâng, orèng abhâjâng, mon lancèng ghi' ta' andi' binè, abhâjâng sobbhu, iyâ para' ghun ollè jârèya. Amakmum ollè 27, para' sobbhu pon laèn. Aponapa polana? Karna orèng mon cèng-lancèng, sombhun tabu' jârèya lho, di bâbâ rè. Ma' kaè rè lho. Mon la kadhung odi' kan ta' andi' tojjhuwân, mon dâ-ngodâ bânnè. Tapè mon pon andi' keluarga, andi' tojjhuwân. Bâh, sombhun tabu' rè bahaya, para rabu. Bahaya panèka. Lambâ' orèng Madhurâ. Sèttong orèng panèka andi' manto alèm. Embana budhu, embana panèka. Sakalan tempo, embana mandi è songay, nga' songay di bârâna panèka. Mantona pas kabhendherrân mandiya kèya. Kan biyasa mon rèng dhisa panèka. Andhughâ èbukka', perghem. Marè perghem, èsempataghi andhuk. Ngala' wudu, marè asabun, nyellem, nyellem, ngala' wudu. Marè ngala' wudu, san ongghâ, èperghem polè. Èkala' andhughâ langsung èsapo. Bilâ molè, para rabu, ètemmo bân manto kompoyya. Can manto kompoyya, "Ka ka'dimma ajunan, Bâ?" "Bhâjângnga ko' kalangghâr." "Mayu mana bhâjâng bân ko'?" "Bhunten, Bâ. Cabis mator ka'dinto." "Dâremma?" "Ghi' bhuru ajunan sala panegghu'ân ghellâ'." "Bâh, sala panegghu'ân dâremma, Cong?" "Manabi asolat langsung asolat, ta' essa samangkèn ajunan." "Arapa, Cong?" "Neng è songay panegghu'na kalèro ajunan." "Bâh, panegghu'ân sè dârem?" "Sè ka'dinto, Bâ. Manabi bu'-tabu'na tanang ka'dinto mon nyeddhing palanangan, bhâtal wudun, Bâ. Sareng ajunan kan èparangko ghellâ', Ibu." "Oh, bhâtal, iyâ?" "Èngghi bhâtal. Jhâ' sakèng bâlik, tanang panjhennengngan pas ka'dinto, bhunten ta' bhâtal." Jhâ' mon èbâlik dâremma, Cong. Kan. Lha nèka embana nèka akarowang para rabu. Ajhâlân ngala' wudu polè nèka akarowang. Tang manto la padâ bhâi. Para' ètegghu' dâ' iyâ ta' ollè abhâjâng. Tapè ko' abhâjâng sambi bân ko', Ibu. Èkèdhing bân manto kompoyya. Pakaè ghâllu bhâi, ko'. Sampon tabu' rè nyambi rèpot. Karna mon neng hokom, tèngghi. Mon ngangghuy tanang panèka, mon negghu' lonjhurna bhâtal. Kèng mon negghu' kontholla bhunten. Negghu' sè tombu è bulu, bhunten ta' bhâtal panèka. Kèng mon lonjhurna jiyâ, wah. Dhâddhi nomer dua, niyatan. Niyat ro ollè ghânjhârân, tambâna ghânjhârân nalèkana sholat. Rak'atani min muta'ahhilin khairun min sab'ina rak'atan min ghairi muta'ahhilin. Al-hadis. Dhâbuna Ghustè, orèng abhâjâng duwâ' raka'at asholat sunnat, padâ bân ghânjhârânna abhâjâng 70 raka'at. Rajâ ghânjhârânna panèka. Lambâ' panèka Imam Abu Hanifah, Nu'man bin Tsabit, rajina sèdhâ. Nalèkana èpandi'in, Nu'man bin Tsabit pas adhâbu ka kaom, "Eh, ko' pakabin kaadâ' kowe?" "Bâh, dâ' remma imam rè, ko', jâ. Rajina ghi' bhuru sobung omor, ghi' ta' èpandi'in kan, la mènta pakabin polè." Lekkas èpakabin, pas adhâbu, "Engko' kan mènta kabin polè, ko' marè nyombhâjângnga tang binè. Dhâddhi ghânjhârânna malè ollè 70 dârâjhât, ko' kodhu akabin kaadâ', yâ." Dhâbuna Imam Abu Hanifah. Kèng mon rèng tamowan jhâ' ro-nèro, ta' ghi', ghi' bhuru sobung omor, sè binè rak-orakan, pa' binè polè, ampon, mè' ta' padâ polè. Sè nomer tello', Cong. Niyatan sè kodhu èkaniyat, terro andi' ana' poto sè soleh solehah. Terro andi' ana' poto sè soleh bân solehah. Ghâmpangnga, Cong. Empèyan nèka bilâ ajima' jhâ' kaloppaè maca bismillah. Jhâ' kaloppaè maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mon la ta' apal ka du'a sè laèn panèka. Lar bârâsso jiyâ kodhu bâcaè du'a. Mon ta' èbâcaè du'a lar bârâsso kènè kapoponga nyengnga' ron ta' karon panèka. Kanjeng Nabi lambâ' bân Siti Aisyah saka'dinto. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ya Aisyah, la tanami hatta takhtimil Qur'an." Aisyah, jhâ' nèrè tèdung bâ'na, ngatammaghi Qur'an ghâllu. "Ya Aisyah, la tanami hatta tastaghfiril mu'minina wal mu'minat." Sampè' bâ'na mènta sapora'aghi dusana orèng mukmin saalam dhunnya. Sè nomer tello', "Ya Aisyah, la tanami hatta tahujji wasta'miri." Bâ'na jhâ' nèrè tèdung kacobâli ahajji bân aumrah. Dhâbuna Siti Aisyah, "Adhu, Ghustè, ma' cè' rèpot orèng nyara-nyaran, Ghustè, ma' nebbhu ngatammaghi Qur'an." Empèyan, Cong, jhâ' ngatammaghi Qur'an, Cong, bilâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Enjâ' Aisyah, ngatammaghi Qur'an bânnè pas ngatammaghi dâri bismillah sampè' qul a'udzu birabbin nas. Dâ' iyâ, maca sorat Ikhlas tello kalè padâ bân sè ngatammaghi Qur'an. Maca astaghfirullahal adzim lil mu'minina wal mu'minat ajiyâ padâ bân sè nyapora'aghi orèng mukmin saalam dhunnya. Maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim, la ka'dinto padâ sè ahajji bân aumrah." Dhâddhi lamon sabellunna ngapolong sarèn ka sè binè', jhâ' nyèng-ranyèng maca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid. Jhâ' nyèng-ranyèng. Mon èparanyèng Mandela takerjhât. Ah, tang manto ma' tahlil, ya. Dhâddhi, tako' sè kodhu tahlil bân Mandela, manèka. Dhâddhi jhâ' nyèng-ranyèng ghâllu. Para rabu, para hadir sè samè molja. Sè terakhir, dhâng kaulâ acarèta serius nèka, pergi. Dhâddhi ta' gaspol nèka, pon. Sè terakhir, ana' poto soleh panèka èsebbhuttaghi neng sèttong kètab, bâdâ sèttong orèng lakè' ahli berjamaah dâ' ka masjid. Sakalèyan tempo, para rabu, para hadir, pemuda panèka, na'-kana' sè ghi' ta' abinè panèka, otabâ sè ghi' masa mondhuk, sè istiqomah berjamaah dâ' ka masjid, ka'dinto sabellunna ka masjid biyasa mandi, ngangghuy kalambhi sè bhâghus, amènnya', buru berangkat dâ' ka masjid. È seddhin romana ka'dinto, termasuk enga' dhi laona è compo'na Bu Sumarni ka'dinto, almarhumah dhi laona. Ghun abiluk, rèng anyama tadâ' listrik lambâ' tèngghi petteng. Ghun abiluk neng è bilughân panèka, tapalèsèt labu. Labu, molè polè ka dâlemma panèka. Asalèn kalambhina bân sarongnga, asalèn polè. Marè asalèn, amènnya' polè. Cus, cus, amènnya'. Berangkat polè. Dâpa' ka tempat sè labu ghi' buru. Dhu ta' rèng labu polè, tapalèsèt polè. Labu polè. Bilâ labu, molè polè. Asalèn molè. Ngangghuy kalambhi polè, ngangghuy sarong polè. Berangkat polè. Dâpa' ka bilughân panèka pas takerjhât sè pamodhâ panèka. Adhu, ma' bâdâ orèng. Orèng seppo panèka. Negghu' damar ko'ol. "Cong, empèyan ghi' bhuru èabâssaghi bân ghulâ massè labu du kalè, Cong." "Èngghi, Bâ, dhân ghulâ labu ghi' bhuru du kalè." "Maddhâ, Cong, ètèra'na bân bulâ. Jhâ' lèbât ka sè ghi' bhuru, Cong. Mè' taplèsèt polè." "Oh, èngghi, Bâ. Ngèrèng, lèbât kèto." "Èyaterra bân ghulâ, empèyan ka ghumma?" "Dhân ghulâ entar ka Masjid Nurul Jadid, entar ka langghâr, entar ka Masjid Nurul Umar. Ama'moma dhân ghulâ asholat berjamaah." "Oh, èngghi, torè èyaterra bân ghulâ." Negghu' damar ko'ol sè orèng seppo panèka ngater dâ' ka pamodhâ panèka. Dâpa' ka masjid. Ca'an sè seppo sè negghu' damar panèka, "Èyatorè pon, Cong, ghâ-ongghâ ka masjid, panjhennengngan sè asholat." "Bâh, ngèrèng, Bâ, panjhennengngan kan ngater dhân ghulâ, ngèrèng abhâreng dhân ghulâ. Ama'mom jhughân bâdâ è dâlem." "Cong, ghulâ ta' bisa abhâjâng, Cong." "Aponapa, Bâ?" "Bulâ sètan, yâ. Sètan bulâ, Cong." "Bâh, ma' panjhennengngan ngater ghulâ sètan? Ghulâ kan entar abhâjâng, yâ." "Bâdâ ènto carètana, Cong. Dhika sè labu ghellâ', sè partama, ghulâ sè nyongka'aghi, Cong, yâ. Sè nomer duwâ', empèyan sè taplèsèt polè, ghulâ kèya sè nyongka'aghi. Arebbhân ghulâ empèyan malè ta' abhâjâng, yâ. Kèng empèyan maksa, dhu. Polana maksa bân ghulâ èyater. Empèyan sè ajhâlân partama, ghuru, Cong. Sè entar asholat ka masjid, sè pas labu pas abâli polè. Allah nèka nyapora ka dhusana rèng seppo duwâ'na empèyan, Cong, yâ. Dhâddhi rèng seppona na'-kana' sè entar asholat panèka, polana abâli polè sè asholat ta' èceppo' musibâ nè'-kènè', pantang nyerah, tèngghi, berangkat polè, maka dhusana orèng seppona èsapora sareng Allah. Sè nomer duwâ', Cong, empèyan sè labu. Makè pon èpalabu polè bân ghulâ, empèyan molè, abâli polè sè entar masjid. Ghâruwa tatangghâna sè tèdung èsapora dhusana, Cong. Gara-gara empèyan entara ka masjid kadhu kalèna sè abâli polè. Kèng mon katello kalèna èpalabu polè bân ghulâ, Cong, empèyan pas ghi' terros ka masjid, sakampong terros dhusana èsapora kabbhi, Cong. Dhâddhi rugi ghulâ, Cong, kan? Mon pas sakampong terros kabbhi. Oh, bulâ rugi, dhâddhi ngater bân ghulâ. Dhâddhi sètan. Sètan panèka. Dâremma ghulâ bân panjhennengngan sè ta' abâlâ. Mangkèn para bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb panèka bulân Isra Mi'raj, sholat abdhina bân ajunan sadhâjâ. Para rabu, sangat penting keluarga Muhammad Sohib panèka bhândhâ niyatan terro andi' ana' poto sè sholihin wa sholihat. Moghâ-moghâ kamantan sè duwâ' èparèngana barokah omorra, barokah ana' potona, barokah rezekina. Amin, amin, ya rabbal alamin. Muhammad Sohib bhândhâ, moghâ-moghâ rezekina ana' poto sè sholeh, sè cakal asholat saèngghâ orèng seppo duwâ'ân èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto pamator sè singkat dâri abdhina. Salalu ta' nyuwun sapora sakalangkong bâbâs akhiran. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.